ngamuk saat diingatkan tentang baju terbuka. Nikita Mirzani, umrah ga ada urusannya sama pakaian. Bukan rahasia lagi jika Nikita Mirzani memang suka berpakaian seksi. Tak hanya di televisi, ia juga mengunggah foto-fotonya berbaju seksi di akun media sosial. Nikita Mirzani bahkan telah meluncurkan buku berisi foto-fotonya yang begitu sensual kali ini. Seperti biasanya Nikita mengunggah foto diri di akun Instagram, Kamis, 27 Februari 2018. Seperti biasa juga postingan tersebut dibanjiri oleh berbagai komentar dari netizen. Tapi, ada satu komentar yang tampaknya mengusik janda dua anak itu hingga membalasnya. Komentar tersebut mengingatkan Nikita untuk menjaga cara berpakaiannya. MB Nikita katanya mau umroh, PDHL mau pakai apa aja tetap cantik. Komentar akun itu Kifans MB Nikita, tapi pakaiannya F jaga YMB, masih tetap cantik. Meskipun netizen itu mengaku sebagai fansnya, Nikita malah membalasnya dengan komentar pedas, umroh ga ada urusannya sama pakaian. Urusan saya dengan Tuhan saya, komentar Nikita. KM juga punya Tuhan kan. Mendingan lurus diri kamu sendiri BL, kalau diri KM udah yakin tidak PRH punya dosa. Baru KM komen LGI di Instagram saya, cuplikan balas-membalas komentar itu kemudian diunggah akun Instagram @makrumpita. Namun di sini, mereka malah membahas cara Nikita Mirzani membalas komentar fansnya sendiri. Mereka merasa komentar dari penggemar Nikita itu sebenarnya tak menyinggung. Tapi, Nikita malah membalasnya dengan kata-kata seperti itu. Itu fansnya gak nyolot kasih taunya kok si Niki ini ngegas aja sih jawabnya. Komentar @mshantiwe, diina sehatin baik-baik kok malah marah dua. Gila, komentar @lirindu ibu. Lah ngegas dianya, ik ngena sehatin juga gak kasar. Santai baelah, komentar @malakuma. Gitu ya kalau hatinya jauh dari Tuhan, ngegas mulu jadinya. Komentar @kudimpu, padahal fansnya bicaranya baik dua ya. Sedih amat ditanggepinnya Judas gitu, komentar @ratuicana. Umroh gak ada hubungannya sama pakaian, halo, ya jelas adalah, pergi sono umroh sambil pakai bikini, jadi apa kamu di sana? Komentar @titinjamida.